Na siapa in hun hong la kik ding cih maw. Lungdam hi, vekpi in thuking ni, Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Hun pha hong pia Topa'n minthanna ngah ta hen. Pawlpi BZCC ahi zongin ah, siapate, sianute, pawlpi upate, nakpi tak lungdam hong ne ngah in ah, tuni in ah i siapa mahmah in zong Pasian kammal hong pulak leh ei teng khempeuh adingin, tenen hong pulak zal zong ei adingin tampi tak thupha om khin hi. Halleluiah. Tua hi in hong pulak leh tampi tak i hamphat nading om kawmkal ah, hi takah neng ngaihtakin ah hong piak manin ah nakpi tak lungdam ing cih gen nuam ing. Tuni pen Topa hong piak ni pha hi a. Amen. Lungdamin i kipak hi. Amen. Late 118, 24 om mah bangin ah Pasian in thupha hong pia ahih manin lungdam hang. A diakdiakin tuni pen tua Lai Siangtho ah simkhawm ngeingai ding hi ci gen ziau ni. Tuni pen Topa hong piak ni pha hi a. Ngaihsak ding, tuni pen Topa hong piak ni pha hi a. Lungdamin i kipak hi. Kipahna khutbetna tawh lak dih ni. Amen. Bang hang hiam cih leh tuni hun ka zat zong hampha kisa ing, a diakdiakin ah bang ni bang ni zang taleng zong hampha kisa ing. Ahi zongin tuni a diakdiakin bang hang hampha kisa ka hi hiam cih leh, tena siapa in hong gen om mah bangin ah kha zong kum zong a bei ding hi ta. Ahi na le, Pasian in thupha hong pia, cidamna hong pia, thupha tampi tak pawlpi sungah hong musak, mimal tung hong musak, a lamdang takin ah amah tonpihnate hong ngahsak bek tham lo, kei zong tuni a hun ka ngahsak khak sese zong hampha kisa ing. Tuma kum 5 lai ci leng, mate 19 kum ci leng maw, 2019 kum November kha 17 ni a hun ka zat hi na. Tuni zong 17 ni man ahi lailai hi. Amen. Tua hi na, tua tungah ka hun zat dong dong nawn dah ding. Thei nawn lo ding na hi ciang, ken zong thei nawn lo phial hing. Ahi zongin ah, ka nosak ka et leh na om e maw. Hi takah BZCC ci ka lian leh phek sang dawk lian e ka thugen teng maw. Tua hi na, Topa Pasian in thupha hong pia in ah, nakpi tak lungdam. Tua ahih manin tuni pen Pasian geelna hi ci pen a masa in gen nuam ing. Amen. Na kigen dih vo, Pasian geelna sungah omte na kici dih vo. Hong pai kha mawkmawk hi keite na kici dih vo. Tulsa pan hong paite zong Pasian geelna om hi. Amen. Topa Pasian in tuni in ah thupha hong pia hi. Wah, lawmte nungah om in ah, o Haleng, pite khama pa le, ဦးလပိုင်နော် ကျေးဇူးပေး မတ်တရပေးပါဦး။ ဟုတ်ကဲ့ ဟုတ်ကဲ့ ကျေးဇူးတင်တယ် ကျေးဇူးပေးရအောင်။ မိသားစုချီတက်လာတာ ကျေးဇူးတင်တယ်နော်။ ဘုရားရှင်အထူးကောင်းချီးပေးပါစေ။ အာမင်။ Amau bel ei pau thei lo. Ahi hang a ei pau a ngai ding hi maw, Kha Siangtho na hilh ta hen. Amen. သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော် ဖွင့်ပြလိမ့်မယ်။ အာမင်။ Kha Siangtho pen a siam mahmah Pasian hi. Amen. A dang kikhawm kha i om hiam aw, dawn khak loh, muak khak loh i om khak leh Topa Pasian in nang hong mu gige hi. Amen. Halleluiah. Amen. Vei le takte na kinohset kik unla, na ki-en kik unla, nang tawh ka tut khak hampha kisa ing na kici photphot dih vo. Hong nosuah zaw deuhte na kici lai dih vo leh. Na puansilh zong kilawm hong sa ngiat ding na kici lai dih vo. Halleluiah. Khatpeuh in zong hong thukimpih ding zong thupi in ah. Amen. I Lai Siangtho pen hih hi kei ei. Hih pen dena Bible study ang ka piak hin tam luai. Kigen man lo khat hi ei. A dang hi maw, a dang gen ni ei. A kinai mahmah khat gen ni. Nakpi tak lungdam, tuni hun pha hong kawm Topa Pasian in minthanna ngah ta hen. I service pen bang hun a tuak ding ci kigen thei lo dan ahi a. Nai 4, nai 5 ciang zong hi thei. Lup hun mah hi peuhpeuh le mate. Tua hi na, cable tena siapan dong hong meiset khin in ah, ka min Khen Kip hi. Yangon ah Full Gospel pawlpi ah, Lai Siangtho sang zong om in ah training tu laitak pen, hih mi pian ci mai ni mete Kawlpau in gen leng. Tua tak ah zong mi 85 sangkah. Tua ciang online pan zong tu laitak 92 sangkah in ah. Tuni tak ciang bang laiphi khong om dei ve. Tua ciang ah lawmte zong amau ang kah hi in a man khin uh maw. Tua dan tampi tak om in ah, kizoppih mante kizom ci dan hi in ah. Pawlkhat in zong tuni tak hong sam khong zong om in ah. Tua hin a lem dandan hi in cin, i hunte Topa Pasian in thupha hong pia in ah, hong ompih in ah, nasepnate thupha hong pia in ah, hong kimu kikkiksak Topa in minthanna ngah ta hen. Tua hin i thungetnate Topa in hong dawng in ah, hih kum kikal kum 5 ci mai ni. Kum 5 sung in ah Topa Pasian in pawlpi zong thupha hong pia in, nidang a ka muh khak ngei loh biakinn thak hong musak Topa in minthanna ngah ta hen. Biakinn hoih mahmah, ka pa ging vekpi in ah naupangte a ding a kipan a kicing mahmah Topa in hong pia in ah, lungdam mahmah hang. Halleluiah. Pasian pen a hoih ngiat Pasian. Halleluiah. A tate tung a hoih pente mah a pia den Pasian hi. Halleluiah. Lai Siangtho tha ka ngah mahmah pen Mate lian 7, a neu 7 pan 13 i sim tak ciangin ah, thungente tungah a hoih pente a pia Pasian ci sei ve. Kawlpau ah သာ၍ကောင်းသောအရာကိုပေးသောဘုရား ci. Ai na le, thungente tung a hoih pen pia hi leh a ngen pha lote bel a hoih pia ci nai ve. A hoih le a hoih zaw deuh kibang lo. Ai na le, puan bang ahih leh discount kiciahte pawl hi lo. Amen. Branded te a pia hi ve. Amen. Thungente tung a hoih pen a pia Pasian hi in ah, a hoih mahmah ei a dingin ah Topa Pasian a na gel kholkhol pen a hun a tun tak ciang ei khut ah hong lutsak lek Pasian ahi ve. Halleluiah. Tua mah bangin na inn ding zong Pasian hong pia ding. Amen. Na mawtaw ding zong a hoih pen hong pia lai ding. Halleluiah. Na nasep zong a hoih pen hong pia ding. Tangval nungakte zi hoih pasal hoih Topa in hong pia ding. Halleluiah. Tanu hoih tapa hoih hong pia ding Topa Pasian hi. Khut beng ziahziah in Topa pahtawi dih ni. Amen. Tua hin Pasian pen a ngente bek zong hi lo, mi khempeuh tung a hoih ngiat Pasian. Halleluiah. Tua hin Mate lian 5 neu 45 en le hang bang ci hiam cih leh, mi hoihte, mi dikte, mi gilote tung nangawn ah ni sasak veve, guah a zusak veve Pasian hi. Amen. BZCC pawlpi tung bek a guah zu hen a ci lo. Amen. Halleluiah. Mi khempeuh biakinn a tung lote nangawn a it Pasian hi vaw. Halleluiah. Khut beng in Topa pahtawi dih ni. Thu a ngen zo lote zong a it veve. A ngen zote zong a it veve. Amen. Piakkhiatna a hat mahmahte zong it a, a hat lote zong a it ahi ve. Mihingte itna pen a chini tungah kinga hi. Himah ta se leh Pasian itna pen bang tung bang tung ci kinga lo. Tena siapan ama humopte tungah, amen, a sisan manpha tawh a lei, amen, a mite khempeuh pen it citak a it hi ziau vaw. Khut beng Topa pahtawi lai dih ni. Amen. Tua hin thupi sa ngiat hi. Topa hoih ngiat hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah Pasian in ah eite ka gen nop tampi tak om in, hihte lak panin ah pawlkhat hong tengkhia ning in ah, Pasian hoihna kei mahmah in zong ka ngah khak tampi tak om in ah, Topa in ah thupha hong pia in ah, kicing lo mah hi ta se leng, tua nasepna teng gen pak leng Lai Siangtho sang ah zong tampi tak Topa in ah thupha hong pia, pawlpi ah zong nung kong pai ma bang, Pasian in ah nung kha sawn suak ve maw? Nung kha sawn October kha hong pai kai ciang a, tua khawng ah hi leh pawl Yangon ah Pasian nasepna hong gen pak leng, tu laitak pen i gam hoih vet lo ahi ve, i theihsa mah bang a haksatna tampi tak om. Van man la khang ziahziah. A hiang tua kawmkal ah Pasian khamangthang hong mansak ziahziah. Halleluiah. I lawmten hong sei hun sa mahmah in ah, i thugente khawng na ngaingai in ah hong piangthak khawng om kei ve. Amen. Kei bang bel a kuan khe zuahzuah pawl a pa khol lo. A hiang a biakinn khawng zong thu gen, hong kisapna zong thu gen cih dan hi in ah, tuate thu gen in ah khatvei bang pen mi khat a innkuanpihte bel pawlkhat piangthak ta, amah le a pa piangthak nai lo ci khat om ahi ve. Tangval khat in amau bel biakna tuam ci mai ni. Tua pen ni khat hong kikhawm. Hong kikhawm in ken zong bel hih ka thugen ngeina mah bang a thu gen cel ni. Pasian itna khawng mah gen in ah ka hih leh, tua tak ciang a, a tawp lam tak ciang in ah thungen nuam, thunget deih khawng nuam le a mai hong pai un. Tuni in ah Jesu a sang nuam nuam le hong pai un a cih leh zong hong pai tuan lo. A hiang pawlkhat bel hong pai ahi ve. A tua pa zong a mu zong hi tuan kei, mi tam ahih ciang a. Tua leh tua ni a pen aman a khut zong na lam lo. A hiang a omna pan a mi khempeuh hong zui vo ci kizuisak in ah, Jesu honpa le sang nuam khempeuh ka dung hong zui vo ci kizuisak in hong sang dan ahi ve. Tua hin tua leh amah a ka ko kha khat khatvei tuiphumna om den ahih ciang a, gupna khitelte tuiphumna om in, tua tak ah ka hih uh leh mi 60 bang hong pai ve. Tua ma deuh a tuiphumna, a kha masa a tuiphumna bang pen bangzah om hiam cih leh, Pasian in pawlpi pen tu laitak haksat mahmah laitak, gam hoih loh mahmah laitak hi napi in khamangthang hong mansak ziahziah. Halleluiah. Ni khat bekbek a ka tuiphum pen mi bangzah hiam, 94 tak pha hi ve. Khut beng Topa pahtawi dih hang. Amen. Tua lakah ei mi pen zon hak mahmah. Khat a om leh khat, nih a om leh nih ci ciang bek a tam pen ei mi om in, tua lo khempeuh pen thu um lo pan hong piangthak vive hi in ah. Tua ni bang a khat pen ken hih tuiphum tak ciang pasalte kituiphum masa in ah, Tua ciang ka khat ka, tua ciang khat pen tha ngah pha lo. Aman pen hong dawn dan siam lo ding hi vaw. Dotna thum om ding ahih manin. Ama pen hi loin, hih lam pan lehpat ni ci ka lawmte kiang ka gen leh, ka lawmte na. Phamawh kei ka gualhsa uh ei ciangin, a min sapna hong khial kha leng. Ko man na sap nop pen hong samsak masa ning ci. Khat peuhpeuh pan ahi zongin ah, hong gual nungin ah, lemlo na sakpa bel a nihna na koih nung ci. Bang hang hiam cih leh tuiphum khawng tak ciang kidong ahih ciangin. Dotna pia. Jesu na um takpi mah hiam cih dot ngiat. Tua lai tungah zong ka phihsak uh hi ve. Na up leh bek tuiphum pan ding ci hi phot ahih ciangin. Tua hong dawng masa penpen i dawn dan lian a nungate in zong ama a solfa a ngaih leh, a lamah a nungate in zong ngaih ahi ve. A ngaih phat kei leh a nungate in zong tua dan ding sa, amau pen khatvei zong a nei ngei lo ahih ciangin ei dan a maw. Thei ngei lo, mu ngei lo hi pah phot ahih ciangin. A masa pen thupi mahmah hi ci. Kei leh. Ong ong demdam in khat ngaih mahmah aman a tua dan ding sa ahih ciang, ong ong veva ahih ciangin. A nungak khempeuh zong ong zuahzuah hi mai nuam zazen. Tui sungah khanlawhna piang kei. Ka siate bang na nui hiau uau ngen. Mu ngei lo hi pah phot ahih ciangin. Tua dan hi na. Tua leh khat. Den tak ciangin thunget khawng man khit tak ciangin amau i tuiphumna kat khawng pia in ah. A ciah. Tua leh ka siamah khat hong pai in ah. Sia aw, den a tuiphumna na phum masak penpen pa na thei hiam ci. Thei kei veng aw, video khawng bel kizaih kei ven tuiphum laitak in ah, a innkuanpihte dan hi vaw, video khawng zaih in ah, man khawng zaih in ah, gamdangte khawng zong om vaw ka ci leh. Tua pa pen amah a piangthak nuam vet lo. Jesu zong a um nuam vet lo. A khauh mahmah khat hi ci. A hiang khatvei, na hun zat ni khat ah amah hong pai in ah, hong kikhop tawh kituak citciat ci. Kituak in tua ni a pen amah gupngah kitel lian. Amau pen Yangon-te hi lo, mundang pan kikhawm in. A sanggamnu bang Pasian nasem hi ta, amau zong thu um lo pan a piangthak hi. Hong piangthak in ah, lungdam lua innkuanpih teng khempeuh zong lungdam mahmah om lai, amah khangno hi in ah, amau bel a ngaihsunte ta pawl ahih ciangin. Tua pen tuiphum ding ci hong kingaihsun leuleu, Yangon pai khat tak ciang amah nasep vai tawh pai den hi in ah. Hong pai tak ciang tuiphum ding ci ciang, nang na tuiphum kha lai lai na ciang, amau a innkuan a nuam lua, a tua pa mahmah nuam lua hi hong ci. A tua bang lungdam huai khawng gen buang lo a. Cihnopna, i theih loh kal a Pasian in eite lakah na a na sem ahi ve. Halleluiah. Tu laitak den a thu kigen, thu kigen biakpiakna i neih laitak zong Pasian in eite laizangah na theih loh kal a na innkuan sungah na a na semsem ahi ve. Amen. Nangmah nuntakna zong na a na semsem hi. Halleluiah. I leitung mit in mu thei lian lo. I leitung mit in mu thei lian lo. I ngaihsutna in zong ban lo. I bil in zong za lo zong hi kha thei. Ahi zong Pasian nasepna pen i theih loh kal a na na sem ahi ve. Halleluiah. Khat veivei thei kha leng zong kiphatsak ding khawng zong om kha thei ding. Ahi man Topan amah vangliatna a kilasak manin ah tua dan a na hong sem hi ci zong gen nuam ing. Amen. Tua in tu laitak tua bangin ah Pasian nasepna nasia takin ah Yangon ah om in ah pawlpi zong khan citak a khang, Pasian in thupha hong pia in mun tuamtuam ah pawlpi maw hi dan a kikhopna ci ni, nipi khat ah, nipi ni a kikhopna mun tampi tak om ta Yangon bekbek ah maw. Pasian in thupha hong pia hi cih pen Pasian nasepnate tawmkhat hong teci pang nuam ing. I thungetnate, i gam a dingah i thungetnate, halleluiah. Pasian in a hoih pen hong dawng den Pasian hi, halleluiah. Ni khat ni tak ciang nong ciah uh ciangin, amen. A lamdang tak aw, hihte maw i thungetna gahte, hih maw i piakkhiatnate, hih i mission ah i pahnate, i thungetsaknate, i gam a ding i thungetnate Pasian in hih bang sangsak hi cih pen teci panna tampi tak zong mu kha ding hi hang. Halleluiah. Topan minthanna ngah ta hen. Lai Siangtho lamah pai ni leh, Lai Siangtho tuni-in ah i lungngaih khop ding ka lunggulh in ah. Ia takah zong ka piaksa hi in ah, tua pen hi kei deuh ei. Luka lian 5 a neu 1 panin ah, tua pen Luka lian 5. Tampi tak na pia ing in maw. A neu lo deuh, tua pen hi kheng kha zel. Luka lian 5. Tua neu lua hi ve maw. Phamawh kei, a lemdan en ci mai ni. Neu lua, mate, ka lai atna neu lua khai, sorry maw. Luka a lian 5, a thu themkhat hong sim ziau ning in ah, a thu in hi gen ni. Hih pen i siapa mahmah in ah, hun a zat lai zong tha ka ngah mahmah thu khat hi maw. Tua hi in ah, hong sim ning ei. A neu 1 panin ah. Tua laitakin Jesu kiangah mihonpite in neh uh a, Pasian thu a ngaih laitakun Gennesaret tuili gei-ah amah a ding hi. Tua laitakin tuipi gei-a khawl gunkuang nih a mu hi. Ngasa bengte in gunkuang sung panin paikhia uh a, a ngente uh a sawp uh hi. Simon gunkuang ahi tua gunkuangte khat tungah Jesu a tuan khit ciangin gunkuang tuipi gei pan tomno a kihal nadingin Simon kiangah a gen hi. Jesu in gunkuang tungah tu-a mihonpite thu a hilh hi. A thuhilh a tawp khit ciangin, tuithukna ah khin inla ngasa khuh nang ngen pai in, ci-in Simon thu a pia hi. I simkhiat Lai Siangtho i tan ciat ding Topan thupha piaksak ta hen. Hih pen 1 panin ah 4na ciang hi. Hih takah i theihsa mah bangah Jesu pen minthang mahmah hi cianga, min a thukhen a za nuam, tua ciangin ah na lamdang tuamtuam bawl, natna damsak ahih manin, dawi hawlkhia ahih manin ah tua mu nuam a mipi in zui ahih cianga, tua gun gei a tun tak cianga mipi nene ahih ciang a tawp tak ciang mipi sawn khak ding hi mai tai. Tua tak ciang mah, tua takah a khuadak leh gunkuang nih zan thapai-a nga bengin nga ngah lo, nga man lo. Ahi hangah zingsang khua vak tai ciangah a khuh kik theih nading a ngen uh, a paihte uh a silsil nih na om hi ci hi ve. Tua gunkuang nih lak panin ah Simon kiangah, na gunkuang hehpihna tawh hong nehsak inla, na gunkuang tung kei hong dingsak in, hong tusak in, tua tak panin ah thu gen thei ding a kingah diam ci a nget leh Simon in ah kingah lua ei ci, tua tak ciangah a gunkuang nehsak in tu ci pak ni, thu gen. A gunkuang tung pan a thu gen. Tua ahih manin Jesu in na a sep tak ciangin ah a masa in bang pia masa hiam cih leh thu pia masa hi ve. Amen. Tua i nuntakna tu zingsangah i gen tawh a kisom a ka gen nop ah bang hiam cih leh i nuntakna a thupi penpen thu. Johan a lian 1 neu 1 ah a kipat cilin bang om ci hi? Thu a om hi. Thu a om khit ciang thu pen mi bangin leitung hong piang ci hi ve. Tua ahih manin i nuntakna thu a om photphot kul. Tua thu pen bang thu hi ding hiam cih leh Pasian, Jesu a om photphot kul ahi ve. Halleluiah. Tua hi takah thu a za khit ciang, a thuhilh a tawp ciangin tui thukna a lamah a khin dingin, ngasa khuh dingin Jesu in a sawl tak ciangin ah Simon in zong, Topa aw, kote in zan khua-in ka khuh uh hangin khat beek ka man kei uh hi. Ahi hangin thu na hong piak bangin ngen ka pai ding hi, a ci hi. Amen. Tua hi in hih takah bang om hiam cih leh Pasian in ama thu khah masa. Amen. Tua hi in tuni-in ah i thuzakte khempeuh zong Pasian kammal i zak tak ciang gupkhiatna kitel thei. Damna i ngah nading zong Pasian kammal hong lut phot kul. A diakdiak ah hih Kawl lak bangah Pasian na i sep tak ciangah amau, ko bang Mandalay ka om a kipan hi ta leh thu gen ding tak ciang pawlkhat bang pai in ah, bang hiam cih leh natna a damsak thei pa om cih ka za uh hi. Tua ahih manin hiang pai hi ung ci hong pai uh ahi ve. Tua hi in khatvei crusade kibawl gamdang pana siate khat hong pai in, gamdang mi khat hi in ah, amah hih Pakistan lamte hi in ah, a piangthak khat hi. Thu ngetsak leh beng hong khong dam ziauziau. Tua dan a tuamtuam ahi ciang amau tua pen taden na za sawnsawn, na za sawnsawn, amah a pai a ciah kik bang kha nih bang pha ta. Pawlkhat in tua thei pan ahi ciang hong pai. Hong pai tak ciang ko bang na ci, tua a damsak pa pen koi ah om hiam ci tak ciangin tua a damsak pa kimu thei lo. Amen. A koi ah om, hong pai a ci a ci. Hong pai mah in ah kimu thei lo. Om lai in kimu thei lo. A kua hi mawk hiam ci hong dot tak ciang tua pen Jesu hi. Amen. Tua in tuni-in ah na up leh nang pen tawntung nuntakna hong pia, a sisan tawh na mawhna khempeuh hong silsian. Tua na up leh hih cinatna pan a damna bekbek hi lo, hih meima pan damna bek hi lo, tawntung nangawn damna hong pia a, tawntung nuntakna hong pia Pasian hi ci-in ah meisit tak ciangin tampi tak lamdang sa, a koici dan e, a koici dan e, na up leh tua pen nang a ding hi ci-in ah gen tak ciang mi tampi tak in ah lamdang sa in a khua bang hong sam, ko bang a khua khawng va giak in ah Kawlte khua khawng gupna thu khawng va gen kai ve va. Tua tung pan a a lamdang tak a Pasian nasepna hong mu uh ahi ve. Amen. A masa bang hiam cih leh pawlkhat bangin bang ci hiam cih leh, ko pen nidang in ah ci, radio pan na ngai. Hih thu na thugen pen radio pan na ngai in, ahi hang a tum a tel in ka thei uh ci. Tua radio hih bang a Manila pan a kilu in, Sia U Tin Maung Htun te, Sia Ji U Myo Chit te a thugente a tum a tel a ngah, ahi hang lah kihei kik thei lo ci. A zing ciang hong pai pen a tuam, tuni hong pai pen a tuam, hong pai kik pen a tuam, ngai ka sa lua uh, hoih sa lua, ahi hang lah kingai kik thei lo hi. Tua ahih manin ah na thugen uh a kibang hiam ci, kibang hi. Jesu thu mah hi. Jesu gupkhiatna hi mah ci ka gen uh tak ciang hoih sa lua hi ciang a, a inn khat khit inn khat hong paisak uh. Hih inn ah zong na pai un, hih inn ah zong na pai un ci, an vak ding bang amau na tansi na gen kei. Maikal ciang nong pai uh tak ciang tuate inn ah khawl ding ci khawng hong na gelsak kei un ah. Amau bang ci hiam cih leh ko pen luli hong ci uh ahi ve. Putek, pitek, papi pawlkhat bang luli, tua lai bel kikhangno zaw deuh ahi ciang a. Dan a, i gen dan a, kikhangno zaw deuh ahi ciang. No na thugen uh pen Amau pen i Kawlpau pen na tel taktak lo dan ahi ve. Tel khin taktak leng aw na hoih tuak hi hong ci lai ve. Ei pen siam i kisak mahmah le amau na tel lo lai. Tel khin taktak leng hoih mahmah ding hi. Hih pen bang hiam cih leh nuntakna a pia, ko pen zon citak a zongte hi ung ci. Zong sem mai ung, mawhna zong ka bawl lo dan a, a kingaihsun zah dong a ka hahkat uh hi in, ahi zong ka hih zo kei uh ci. Tua gen in ah, tua tak ciang hih Pasian kammal pen gen phot. Pasian hong itna teng gen, gen, gen. Tua ciang Pasian nasep theihna. Tua ciangin ah hih leitung bekbek hi lo, vantung tawntung dong ah tavuan hong la hi ci gen tak ciang a hong um uh ei ve. A thu lut masa in amau zong na kikumkum kei dan ahi ve. Tuni a gen um pah lo, zing ciang a gen um pah lo, kal khat bang koih, kal kik ciang pai, kal kik ciang pai. Na ngaihsunsun, na ngaihsunsun a, a tawp tak ciangin hong piangthak. Hong pianthak tak ciang bang ci hiam cih leh, ka ciau ciang a thunget dan ahi zong a, tua tak ciang a biakpiak dan gen kha lo. A kal kik ciang pai ta ka hi ciang bang ci hiam cih leh, siate aw ci, na ciah khit uh ciang kong dot ding uh la, tua lai la phone lem lo ahi ciang a maw. Na ciah khit uh ciang ka buai mahmah na khat uh om ci. Bang buai na uh a, bang ci na uh a ka ci. Thu nget dan bel thei sam in, koi lam nga ding ci thei kha lo, hong dong kha lo ci. Kha tan ciang kha tung khawng ka na en uh a, thu ka na ngen uh ci. Tua in ei pen a hampha mahmah te ve. Amen. Thunget dan zong thei. Amen. Biakpiak dan zong thei. Halleluiah. Nuam a sa mahmah, ei hampha mahmah hi. Halleluiah. Bang ci leh tuate tawh khangkhia khawm i hih manin ei a ding pen haksa lo lo. Amen. Amau a ding pen haksa mahmah in, bang ci hiam cih khat bangin, kei ka kum kum 60 val ta hi ci. Kum 60 val ta in ka biakinn uh 10 vei ka tung nai kei ci. Ka biakinn uh 10 vei ka tung nai kei ci mawk ahi ve. Tua hi in ah, a hat pha lo pawl zong hi na ve maw. Ka pianthak uh ciang, ka pianthak uh ciang ko a ding challenge a lian mahmah pen bang hiam cih leh, nipi sim kikhop. Tua bek tham lo a, ko pen ahi ci cite ka hih uh ciangin ah, khat khat ahi ci, hi ci deuh leng kilawm, kizongsak mahmah in a ci. Hi ci kha pahpah in ah, bang lo khat en nuam dan khat a et khat nei dingin hei dan bia leng, kilawm deuh le kilawm khat a ka om hin ka zongsang pak kei uh ci. Challenge lian mahmah. Nipi sim a kikhawm in ah, nuam ka sa mahmah uh. Nidang in hei le tua dan ding zong om ngei ding zong ka ngaihsun kei ci. A diakdiak ah bang hiam cih leh, Pasian kammal a zak uh tak ciang a, amau na thei nuam mahmah in hong dong pen, hong dong pen, lai la sim uh ei ciang, lai hong simsak, Lai Siangtho hong pia in ah, tua teng pan a hong dong. Tua thu pen a sungah na om uh ei ciang, amau na kikumkum, na kikum hi, ai koi ci thei mah ding ci, na kikumkum. A tawp tak ciang a Jesu pen hong sang uh. Amen. A Jesu hong sang uh tak ciang a, a inn sungah bang ci hiam cih leh, a tanu bang a dam thei lo a, lo hong zuak, a set khawng uh zuak, a lo khawhna hong zuak in ah, a kikuhkuh a dam thei lo bang pen hong dam ahi ve. Amen. Tua hi in ah, Pasian kammal pen i nuntakna, i innkuan sungah mun hong lak tak ciang, i theih loh kal a tua in na na semsem ahi ve. Halleluiah. Amen. Ama itna zong hong musak semsem. Halleluiah. Ama vangliatna zong hong musak semsem. Halleluiah. Bek tham lo in hih takah a khentat lah mahmah uh. Hih thei mah ding hiam a cih pen, hih sungah tua in na na sem in ah, den a tangvalpa ka gen mah bang a, na na sem in a ute in, a sanggamte in, a lawm a gualte in deihsak mahmah gen gen ta leh, um keng a cih khilkhel pen, Pasian kammal in hih tak na lawnglawng ahih manin ah, a tawpna Jesu sang bek tham lo, kituiphum zah dong a Topa in ah na sem hi. Halleluiah. Hih Peter zute nuntakna zong, Peter zute i et tak ciang a, amau pen nungzui hi nai lo. Nga bengbeng ahi hang a Jesu hong pai in ah a muh tak ciang a, Pasian kammal gen gen, vantung thu gen, gupkhiatna, amah hong paina thu gen, hong hoih ta in ci, ci tak ciang, tua tak ciangin ah, na ngen pai dih o, tuithukna khuh dih o. Zanpi ni lo a hahkat hi mah. Hih takah pen tha ka ngah mahmah pen bang hiam cih leh, Pasian in mi a sap tak ciang a, a buaite sam sese hi vaw. A awng mahmahte sam lo. Amen. I Lai Siangtho lui khawng i et tak ciang, Elisha bang en i et tak ciang tha ka ngah mahmah. Lo a khokho laitak, Elijah in hong pai phei in ah, biakinn sungah sam nong ci lo ahi ve. Lo khokho lai pen hua lo pek a va pai ngiat, Elijah va pai ngiat in ah, lo a khokho lai a tawpna penpen bawngkap tawh lo a kho Elisha tungah a dial lawn ci ahi ve. A puanpi lawn. A puanpi a lawn leh huai in a nen pak lo, a puan tung kilawn a muh tak ciang, nuai puan khat om mawk a ci. A khuadak leh a zahtak mahmah, a kihtak mahmah uh, a gambup uh a it mahmah uh, kamsangpa na om mawk. Ka daisai ci, hih bang hiam ci. Topa aw, na nung kong zui ding kei leh ka nu ka pa kiangah va gen phot ning, ka u ka nau kiangah va gen phot ning. Tua tak ciangin ci kithawi in ah zui pai. Tua in Pasian in mi a sap tak ciangin ah a buai piante mah sam hi. Amen. Ai a langkhat ah Satan in na sep leuleu ciangah a buai lote na sem leu. A man mahmahte tung na sem sia hi ve, Satan na sep ciang maw. Pasian na sep dan le Satan na sep dan a kibat loh sia. A buai mahmahte tungah Pasian in hopihna hong pia sese hi ve. Tulsa kong pai masak penpen ah dotna hong kidong, kei zong bel video khong tawh kizaih ciang bel nervous kei maw. Tua ciangah amau bang ci hiam cih leh, siate aw, ci-in dotna khat kong den nop. Ko hi takah nasep buai mahmah in ah Lai Siangtho bang hun a sim ding ka hi uh hiam hong ci hi ve. Hi takah zong buai thei mahmah ding hi hang i nasep tawh. A hiang tu banga phi ding in la tua lai-a pen tua zahta khauh pai nai lo hi ciang, tu hun ciang Facebook kizang mahmah hi. Hi takah ten i vekpi in i zang diam thei khang. Facebook na et man le Lai Siangtho zong en man ding hi teng ci ngam ing. Topan thupha pia ta hen. Amen. I buai mahmah hang thu kingen man hi ei. Amen. I buai mahmah hang Lai Siangtho kisim man hi ei. Amen. Tua pen khensatna tawh kisai hi. Tua hin tua takah Lai Siangtho bang hun a sim ding, thu bang hun a ngen ding ci. Thunget pen nidang a kei zong ka ngaihsut pen thungen ci tak ci bangmah sung sem lo ding, an zong ne lo ding, mun khat a om cip ding ci hin. A hiang a tu hun ciang thunget pen Pasian in tua ding zong hong deihsak mah. Ahi zongin na tutmun pan zong thu kingen thei a, mawtaw na hawl pen laitakin zong thu kingen thei a. Amen. Na nasep kawmin zong, an na huan kawmin zong thu kingen thei a, meh na kan kawmin zong kingen thei a, sushi bawlte bang le sushi i zial kawmin zong thu kingen thei ve. Amen. Tu laitak ka sang naupangte bang bang sushi zial kawm khawng a sang kau hi ve. A sushi zial zong hong lak uh amau. A video hong ngai ciangah a zial laitak zong kimu. Pawlkhat bang bawngsa i ci at ziahziah in a sang ka cih khawng hi in ah. I lunggulh nak le Pasian a ding ma kipang thei ahi ve. Amen. Mani ci teng khut beng dih ni ei. Amen. Tua hi ni ten hong lunggulh mahmah na khat hong nei tak ciang Pasian in na sem ahi ve. A ngente uh silsil in lah Jesu thugen hoih taka ngai ahi cianga tua sungah Pasian vangliatna in na sem hi mawk ahi ve. Zanpi ni lo a siam tawp a khuhkhuh tak leh ngasa khat zong man lo. A hiang Pasian thu amau sungah hong lut tak cianga ngen a pai ziau leh bangci gunkuang nih a tum dektak liangah Pasian nga hauhna pia mawk ahi ve. Khut beng Topa pahtawi dih hiang. Amen. Tua hi tengah bang kimu hiam cih leh Pasian in ah ama kammal a tunna ah, ama kammal a omna ah, ahih kei leh Jesu tunna munah na lamdang piang ahi ve. Halleluiah. Amen. Amen. Tua hin tuni in i nuntakna Jesu mah mun i piak ding thupi sa ing. Amen. Johan a lian 4, a neu 25 pan sim ziau ning, hih theih se, 24 pan zong i theih hi. 25 ang sim ziau ning. Numei in Khazih kici Messiah hong tun ding ken ka thei hi. Amah hong tun ciangin na khempeuh, thu khempeuh hong hilh ding hi, a ci hi. Jesu in nang tawh a kiho keimah in Messiah ka hi hi, a ci hi. Numei in ka gamtatna khempeuh hong lak hi, ci-a teci a panna thu, 39 hong sim pak ing ei, tua. Numei in ka gamtatna khempeuh hong lak hi, ci-a teci a panna thu hangin tua Samari khua mi tampite in Jesu thu a um uh hi. Halleluiah. Ni khat Jesu le a nungzuite gupna thu gen ahi zongin, vantung thu gen ahi zongin ah, a nasep uh khua khat khit khua khat pai. A hiang a Samari pen amau a nawl bek neh uh ahi ve. Mi siangtho lo ci-a Jew-te na ciapteh ahi cianga. A hiang tua takah Jakob in a tapa Joseph a piak tuikhuk khat om. Tuikhuk pen amau lak pen tui haksa mahmah ahi cianga. Tua tuikhuk gei-ah Jesu hong tawlngah. Nungzuite nek le dawn ding pen khua sungah zonga sai-a va pai laitakah Jesu bek koih dan uh ahi ve. Tua le sun kim laitak hi ci ahi ve Lai Siangtho ah. Tua laitakin ah kuang pai hiam cih leh numei khat, a gamtat hoih lo numei khat hong pai in ah, nungak khat hong pai in ah, tui tawi ding hong pai liantak ciangah Jesu in ah, numei aw, ka dangtak hi, tui nong suah thei ding hiam, a cih leh a numeinu in a et ngam lo, a patcil pek, a galmuh pek pek a, hih pa bel Samari-te hi lo, Jew minamte ciang ko tawh kiho lote, ko hong hopih nuam lo, siangtho lo hong cite ahih manin ci, a hopih sawm vet lo. Amah pen phauhte hau mahmah khat hi in ah, a hiang a phauhte lakah a pasak lo khat ahi ve. Tua pen a hopih nop lo khat in, a hopih vet ciang lamdang sa. E, nang Jew khat hi in ah, bang hang kei Samari hong hopih na hi hiam, a cih tak ciangin ah, na hopih pa pen thei lecin amah kiangah tui ngen ding hi teh. Amah kiangah tui dawn lecin, hih takah nong paipai kul nawn lo, tawntung a kikhom tui na ngah ding, dangtak nawn lo ding hi, a cih tak cianga lawmnu in kikaihsa lua, bang hang cih leh mi muhna ah gamta nuam lo amah. Amah le amah kisuang cip khat ahi ve. Amah le amah a sep zong hoih a kisa lo. Khat veivei ei le ei zong i sep hoih i sak lo pawlkhat om ahi ve. Kampau khin i pau khit tak ciang tha i ngah lo pawlkhat om. Aw tua ka cih khak na sa mawk tam maw i cih pawlkhat om ahi ve. I kisuanna pawlkhat om ahi ve. Ahi hang Topan maw i kisuan mahmah hang, aman tua tungtawnah i kammal lain bang hang tua bang gen na hiam ci-a hong mawhsak lo Pasian ahi ve. Halleluiah. Aw na gen khak hi ei ci-a hong maisak veve, hong it veve Pasian hi. Amen. Tua hin tua nunah tua hileh nang la khau la nei lo cin a, beel la nei lo cin, tuikhuk la thuk a koici khai ding na hiam ci dong toto. Tua tak ciangah aman Jesu in ah tua ka tui hong piak nawn lecin nang na dangtak nawn lo ding ci a kikaihsa lua. Leitung thu tawh ngaihsut ciangah hih takah la pai kul nawn lo, tui la khai kul nawn lo, lem ngel ve, Topa hong pia pah ve a cih leh, tua hileh tui na dawn nop leh na pasal va sam o ci. Na pasal va sam a cih leh, kei pasal ka neih lohpi, kei nungak hi veng e, a bang hang pasal nei khawng nong ci dihdih a cih tak ciangah, na thugen man hi ci hi ve Topan. Na thugen man hi, pasal nga na nei khin zo a, tua inn a hong ngak pen ci lai ve. Guk ci nai ve maw. Tua inn a hong ngak, na tuitawi ngak pen zong na pasal hi kei a cih tak ciangah pawlkhat pen kimelh siam hi. A piatana pen a melh nadinga pawlkhat ten bang hiam cih leh, zuau khat i phuah tak ciangin maw, zuau tampi phuah kul ci. Zuau khat i phuah nadinga a liah nading khat phuah kul ci. Tua hong dawh kik nadinga phuah kul ahih ciangah zuau phuakte pen phuak sawhsawn kul ci ahi ve. Tua ahih ciangah zuau khat pen na liahliah sang, aw, ka hong khem khak hi, sorry ci lecin pen a ban kisam nawn lo ci ahi ve. Zuau khat i phuah leh pen tua pen liah tohtoh kul e maw, i sel tohtoh kul ahih ciangah phuah tohtoh kul e. Tua hi nunah aman phuak tohtoh leuleu. Aw, tua hileh ko nidangin maw, hiah hih mual tungah Pasian ka bia uh ka pu ka pate no bel Jerusalem ah pai tektek ci se ci a cih tak ciangah Jesu in ah nehto tektek ahi ve, bang ci hiam cih leh, hih mah hi, nidangin ahih leh mual tungah kibia hi, Jerusalem ah kibia hi, tu-in ahih leh mun khempeuh ah biakpiak theihna hun hong tung ta hi. Khut bengin Topa pahtawi ding hi hang. Halleluiah. Tua dingin kei hong pai hing ci mawk ahi ve. Amen. Na kisuan kul lo hi, na inn pan zong thu ngen thei ta hi teh. Amen. Tua ahih manin ah a cih tak ciang tua leh ka pu ka pate na gengen Messiah hong pai tak ciang tua bang thu teng hong gen ding hi a cih pen tua hi mawk ngel in ci a cih leh tua na hopihpih pen Messiah hi a cih ciang a lawmnu lungdam lua, tua leh nungzui teng tung ngeingai. Peter zuh teng pai in, Topa, a et uh leh numei khat a kia na paupau. A bang ci a hih numeinu tawh kiho mawk. Samari hi lailai ci a mawhsak nai tak leitak Jesu in, ken nek ding khat na ne khin ta ing. Vantunga Pa i sawlna pen sem khin ka hih manin ka gil zong vah ta hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua leh numeinu tai viuviau in a khuapih teng khempeuh va gen, hong pai dih un, ka gamtatna khempeuh hong gen, amah pen Messiah hi ngelngel dih a va cih leh a khuapih teng hong pai ngeingai in Jesu thu a ngaih uh leh zaknop sa lua. Topa aw, hehpihna tawh ka khua hong tam in a cih tak ciangah a planning uh om vet lo, schedule om vet lo pi a tua khua Samaria zan nih tam in ah mi tampi takin ah gup ngah kitel uh ahi ve. Pasian hong thei uh ahi ve. Khut beng Topa pahtawi ding. Halleluiah. Hih takah bang kimu hiam cih leh Jesu tawh tuikhuk gei-ah a kimuh tak ciangin Jesu in ama hihnate damdam a damdam a a numeinu kisuan nading lam hi loin ama hehpihna thu, ama a dia kicinna, nang hih tak nong pai pen na kisap pen in bang hiam cih leh keimah thu hi ci ahi ve. Amen. Na kisap pen taktak hih tui hi loin tui a piapa ahi kei hong kisam hi teh ci ahi ve. Halleluiah. A kisap pen pia bek tham loin ah mite tung a hawmsawn dingah a zang thei Pasian ahi ve. Halleluiah. Lam khat pan ci leng a lungleng a khuangai mahmah, mite pampaih mahmah mi khat pen mite adingah lungdamna thu a gen ding a suaksak, Evan a suaksak. Halleluiah. Pasian mizatnu a suaksak Pasian i khut beng Topa pahtawi ding hi hang. Amen. Tua man tunin i gen nop deuh ah bang hiam cih leh i Pasian pen hih pen a thanem nu hi, hih pen a thanem pa hi, ahih kei leh hih pa pen mihau hi, mizawng hi cih bang khentuam nei loin ah mite khempeuh hong it ngiat Pasian hi. Halleluiah. Tua mah bangin tuni-in ah khat veivei ei zong tha i kingah loh hun om thei. Tha i ngah mahmah hun zong om thei. Kei bang tha ka ngah ciang mi hawmthawh ka hi ve. Thu ka nget zawh ciang mi zong hawmthawh mai. A iang ka nget zawh loh ciang kisuang hi pah lian. Tua hi mihing pen i hih theihna i suan laitak pen mi kihawmthawh hi ve. A iang i hih theih nawn loh tak ciang, aw Topa ka hih loh laitak nangawn zong nang hong it veve ciang mi zong ki-it thei lian ahi ve. Amen. Amen. Tua hi-in ah kei bang thunget a hahkat pawl ka hi ve. Thungen ngen, thungen ngen. Thungen. Ka man nak le thungen hi mai. Thungen. Zingsang zong tho baih thu ngen. Ka pianthak a kipan ka siate tena, Sia Haute a kipan amau thu ngen. Tho leng amau thu na ngen khin den kei. Na ging ziahziah ta. Hong phawng zo lo hi lai ve. Nai 4 bang na kipan khin kei ta. Ei zong tho pong in a thu ngen a pat cil lam bel hahkat hang piang lo. A yang a tawptawp ciang Pasian Kha Siangtho hong lawng in a. Amen. Thunget zia ding hong hilh in, Lai Siangtho sim zia ding hong hilh. Thu ngen. Tua kipan thunget nuamsa, nuamsa khuk din ngiat in thu ngen. Bang ciang thunget tak ciang i ci le sa zong pen na thadah veve ciang a kilusu thei hi. Biakinn khung sung hong i lusuk pen lamdang lo. Dinsa nangawn zong kilusu thei hi. Kei America kong pai ciang sun le zan khial lua e. Tung in a, a dan la thei ngei lo i ciang a, 16 kum hi in a. Tulsa tung phet, zing ciang a thunget ding inn pai ding khat om pah. Inn eng tittet ci mawk in thunget ding om pah i ciang a. Tua ma bel zatlan kaih zel khat om ahi ve. No na en ngeu diam, Mister Bean a ci, na mu ngeu diam thei khang. A khel pha maw, tuate pen ken mu nopsa se kai ve. Tuate khong mu nopsa in, zong ngeu le, zusa a kidal zangzang khong mu nopsa kai ve. Si thei lo hi mawk ei ciang a, thupi sang hiate. Mister Bean a pen zong nuih nading vive ei ciang a, tha ngah pong maw. Tua pen kai le, a zatlan khat ka up vet lo khat om. Bang hiam cih leh, game dan khat hi in a, paipai in bang ei a sum lak khat e, tawh hon ta khat e. Pai, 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 a tawp tak ciang mah tung in a, a tawh ei ci hon lian ci gim lo mahmah hi ciang lamtung tawh na taitai na, a mawtaw tung tawh pai zel, khe tawh pai zel, pai pai na. A tawh khat ngah in, tua tawh pen kuang sung khat a la in, tua sungah va hong le sum om dan ahi ve tua. A lok ei ci hon lian ciang a amah gim lua. A tawh ei ci hon lian, a kong hong khen ai lo, a tawh thun khin ei ci hek lian ciang. Lusu tua tak a. Tua dan khat om ahi ve amah. Tua pen bel hi bel uang lua hi bang zatlan ci a. Hoih sa lo kai ve. Ai a 2016 ciang a. Tua Tulsa ka tun tak ciang thunget hong kisam in siapan pai ding ci. Ka ram mawk ei i mut suak ngel hi ven maw bang ci mawk ding ci. Maiphiat kisil tua ciang a tua lansan ding ci. Pai hang a Kawlgam a ding zan hi ta. Ei a ding hi tak a sun hi mawk ei ciang a. Thu ngen inntekte khuk din phengphang. Thu ngen in kai ci lusu kha. A thu ngen khante lusu lo in a ngen pa thu lusu. Lusu kai ciang a. Nak kha zenzen dan kai ve. Inntek nun ka khut hong len. Na i mu suak lo maw? Tua thunget bel kei thunget hang a thupha sang ding le nak san loh di ven. Ai na le. Nang thunget hang a thupha ngah ding, inn bang ngah ding le ciang i ngah loh tam lo ding e. Mawtaw khong i ngah loh tam lo ding, ai na le. Nasep khong i ngah loh tam lo ding. Tua bang pipi mah Pasian in thupha hong pia in a, halleluiah. Thupha hong sangsak in a, America khong hong omsak in, halleluiah. Inn hoih mahmah sung khong hong omsak, mawtaw hoih mahmah khong tuangsak, halleluiah. Khasum hoih mahmah khong sangsak, Topa khutbetna pia dih ni, amen. A kilawm lo pipi, kilawmna hong pia Pasian ahi ve. Dena i Lai Siangtho simte tua bang mah hi lel ve. Amen. Marku a lian 5 a thu hong gen ziau ning ei. Marku a lian 5 sungah nga vive pai pian in tuni pen. A lian 5 sungah Jesu in na lamdang nampi tak sem. A sep khit tak cianga hopihna khat ngah dan ahi ve Jesu in. Pai dih vo, hua lam galah i pai nading khat om ei ci lian. Nungzuite kiang gunkuang hawt vo ci lian. Tua le gunkuang hawt uh. Kang sim pak ning ei themkhat. Tua themkhat zong om ngiat in neu luai ciam maw. Marku a lian 5, Gadara khuami dawiveipa kidamsakna. Tua ciangin Jesu in a nungzuite Galilee tuili galkhat Gadara mite gam sung a tun uh, a tung uh hi. Gunkuang tung panin Jesu a kumsuk khit phetin han lak panin a hong pai mi khat in na dawn tuah hi. Hih mipa dawivei hi a, han lakah a teng hi. Kuamah in hih mipa sikkhau tawh hen zo nawn lo uh hi. Tamveipi tak a khut le a khe sikkhau tawh kihen khin ngei a, ahi zongin a kihen simin a sikkhaute botsatin a khe a kibulh kolte a sukham gawp hi, ci mawk ahi ve. Han lakah om. Amah hat lua ahih manin kuamah in hih zo lo hi. Sun le zanin han lakah mualtung tengah vak kawikawi a, awng kawikawi-in suanghiamte tawh amah a kikui liam hi. Hih takah bang kimu hiam cih leh dawiveipa khat, a innkuanpihte in a huh zo nawn lo, a khuapihte in huh zo nawn lo. Dawivei khawng maw, baih lo. Ka gen zel uh mah banga dawi hawlkhiatna bel zui mun peuhmah kai ve. Mi nung zui hi sam ing. Khatvei bel kei le makai kha nong. Pasian nasep zo bel kum 5 bang phakin tua lai-a. A hiang a dawi hawlkhia mahmah hi ngei lo. Tua pen khatvei dawi hawlkhia ding ci hong kisam lo inah bang hiam ci an ne ding a hong kisam. An ne ding a hong kisam pen ei pen an ne ding hi ta. Tua sang ka kah lai hinah an ne kha ding ci a lawp lua. Sang naupangte pen an kiduh e maw. An kinene zo mah hi lamdang sang kah lai pen. Hih lamah sang kahte bang na ci uh diam de thei khang. Tua lamah an kikham lo ci lah hi kei vaw. An kiduhduh mai. Tua hinah sang lah lai ki-en en ei ciangah tua khong a i gil na, bang ia a sa na ci mang hiam thei khang. Tua le siate khat in hong sam in a taktak pen ka siate uh kisam ahi ve. Siate zong pen a hiang Pasian thupha sang kisai. Hong pai dih ci sumah hong sam inah. Hua takah thungen hong kisam inah. An zong hong vak ding ci. Na va pai nuam uh dia no teng thum ci. Ko thu ngen ngen e. Thu ngen ngen hi mai. Ka manna uh le thu ngen. Pulpit gei pai in thu ngen. Lasa thu ngen. Ni thum antang khong pen nuamsa mahmah ka ve. Antang zel sang kah kawmin thu ngen. Ka hih ciang ka siate no hong na muang simsim hi ta ve. Tua le hong pai dih in ci hong sam inah. Kei zong pai. Koi teng ci a leisang pian hi ta pai lo cin a min tuate tuate kici ci. Pai. Ka va pai uh leh innteekpa pen dawivei na hi. Dawivei na hi inah a zi pen na tawng gawp ta. Nang hangin ah tun mi thum kei hong hawlkhia ding pai hi ci lian. Bang hang na va sam hiam ci a, aman pen na mukhol dan hi ve, na gen kei. Tua pen ama a pen a thudik mahmah khat hi in innteekpa pen. A thudik mahmah. A hiang tua khan in a lut tak cianga zu duh ciciat. Tua ciang zu cih khawng bel maw, Kha Siangtho tawh kisai lo ahih lam bel tel cih tak a tel ing, amen. No zong a telsiam ding Topan thupha pia ta hen. Online khawng a ente zong Topan hong telsak ta hen. Amen. Tua tak a tel pen a zu dawn ngei lo khat pen zu duh den mawk. A duh nak leh tua pen a innkuanpihte ding thei lo, tu thei lo a bawl inah, pa pai va lei ci ngiat. A pualam va dawnsak lo uh e. Va leisak in dawn. A dawn khit nak leh lam hi lian. Tua pen bang hun teng a duh hiam cih leh zingsang an nek hun leh nitak an nek hun a ut lianlian sei ve, ni khat nih vei. Tua hi ciangah siate a sapsap hang lem lo dan ahi ve. Tua pen ka siate uh na sam inah, ka siate in ko hong sawl. A hiangah an ne ding ci ciang ei an ne ding a pai. Ka theih dei ciang mah ka heh bang suak zezen, a hiangah heh theih ta dih lah hi lo mawk ahi ciangah. Heh ta ding le tua dawi tawh lem lo dei ciangah. Nuai nuai ci, kithawi pak kul ei ci. Ka tun uh leh aman hong na dawn inah, a mit na san fefa inah. Hici, a khut tani hici san. A hiang hici lo bilbel inah. Hici e, hici gega in, hi kikhin thei lo. Hici tang gega in, a mit la san gega in hong na dawn lian. Nang kua na hiam ci. Ei zong i zak ngei teng mah ci pah lian ei maw. I muh ngei teng, nidang a bel mi nung zuizui ciangah. Tua pen bel kua nung zui thei na hi nawn lo ei ciangah, a makai hi ta mawk ei ciangah. Nang kua? Kua nong hiam ka cih leh. Bangzah pha nong ka cih. Nih pha hong ci bilbel e. Pha daw mei le nih. Tua i Lai Siangtho sim ah pen a tawm pen 2000 bang hi ding i ci mawk ahi ciang bel ngahpih lo kai ve hi pen. A hiang i Topa na zo le hi. Halleluiah. Baih mahmah i Topa ding. Amen. Nih ci lian tua pa pen. Tua tak ciangah aman kei pen a makai zaw deuh a hong mu ahi tam. Hong ka hih leh ka nuai pan hong dom lian e. Forklift dom mahmah bang hong dom to lian in. Hong ci to ziau. Kei la, kei sang la gol zaw mawk ahi ciangah. Hong lawn pai phek lel maw. Ka ra mawk hi tawh hi le ci. Jesu min in ci ci te hang hong zuan kei ahi ciang ka lawmte bang pen khat pen hi lam nawl ah, khat pen hia lam nawl ah, en kiu tua ka na om in ah, a gal pan Jesu min tawh, in Jesus name ci kei uh amau. Tua ci kei un la hong hon ve vua ci kei uh. Hong pai ve vua, hong letpih ve vua ci kei uh. Zo mahmah lo. Jesu min tawh kong hawlkhia hi ci. Tua bek tawh lem e. Tua ciangah kilen kei, kilai kei hi mai. A tawptawp tak ciangah a dawi hong taikhia, Pasian thupha tawh. Amen. Hong zawdakin ka tungah hong bok pepai ve. Lakhia thak peuhmah, likhia inah, tui khawng pia inah, nul khawng, amah khawl khawng tolh zihziah gim, citak a gim. Tua inah thu ngetsak inah. A dawi paikhia in an pia ci mai ni. Tua tawh ko an zong ne man nawn lo cia. An ne lo ding ka kisak le an ngawl kha tua ni pen. Inn sung teng buai mang khin tai cianga. Tua taka kote nih kia lai ta nih kei ciang inn sung teng ci zihziah. Tua hi nang Pasian in hong zawhpih ci mai ni. Hih pa pen a hehpih huai ding dan. Sikhau kikilh peksat. Kol kibulh peksat. Amah a zualsak ding bangmah om nawn lo ahih manin amah om nading pen koi teng kiam cih leh han bek tawh kilawm ta. Han a suang a muh bangbang tawh amah le amah kibawlsia, sisan naisan a baw ding ahih ziahziah. Khat in nasepna pongpong maw, i pumpui susia hi ve. Amen. Amen. Pasian nasepna pongpong hi leh na pumpi hoihsak ahi ve. Halleluiah. Tua hi lianlian Pasian a le khanina kitel siam dan maw. Tua hi cianga Sia Hau in bang hiam cih leh, bang ci hiam cih leh, hih kam khawng pen Pasian phat nadinga le i nek i dawn ding beka Pasian hong pia hi ci ahi ve. Tua hi ciang a hoih lo khawng thun nadinga Pasian hong piak hi lo, nin bung hi lo ci ahi ve. Amen. Hih nak khawng pawlkhat bang za bangte pen khusak faufau e maw. Hih pen bang hiam bang hiam cih leh, exhaust pai hi lo e maw. Meikhu lawng hi lo. Meikhu lawng pawng a pa tamzaw a tan kei leh a tunglam ngai ve. Tua in nak khawng tangsak ve va le kilawm lo lo di ve hang. Aina le. Tua in Pasian in hih pen a hoih ding ang deih e ve. Amen. Tua hi man Korin sung bang ci hiam cih leh, hih pen ka Kha Siangtho tenna inn ahih manin ci ahi ve. Nang le nang na kinei nawn kei a, Pasian in nang hong nei ta hi ci mawk ahi man hi ci teng khut beng Topa pahtawi dih ni. Amen. Tua hi na, a tuapa pen zual thei nawn lo. Hana om, a nuten zong it mahmah, a paten zong a beh a phungin it, a pawlpi in zong it. Ahi hanga kuaman hon zo nawn lo ahih man Jesu in tua hih Lai Siangtho a lian 4 sim lehang, Mark a lian 4 ah, mihonpi tampi takte nusia in ci mawk ahi ve. Amen. Mihon tampi tak nusia in, mihon tampi tak khuapih tengin a nusiat pa pen huhhuai a sa Pasian ahi ve. Khut beng Topa pahtawi dih hang. Halleluiah. Khat veivei mite in hong pampaih in ah, ahih kei leh mite in hong phawk kha lo, i om lam zong hong thei kha lo. Pawlkhat khat hun om thei ve. I kisap huhna ngenngen ta le hong huh nuam lo cih pawlkhat zong om thei. I sanggamte tektek zong hi thei. I lawm i gualte zong hi thei. I siate zong hi thei. I tate zong hi thei. I nute i pate zong hi thei. Ahi hang tua laitakin ah Late 46 in bang ci, haksat hun penpen hong huh papa pen kua hiam cih leh Pasian hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. I beh i phung zong hi masa lo. I haksat penpen, i kiko a za masa pen kua hiam cih leh Jesu mah na hi mawk ahi ve. Amen. Tua ahih manin i pa pen haksa lua, amah zong thu ngen theih tuan hi lo. Ahi hang a haksa lua mahmah ta, kuaman zong en zo nawn lo ahih man Jesu in, tua takah assignment lian mahmah khat om. I va pai ding hi, nungzuite zong lamdang sa, tua lamah mi om lopi hi takah mihon teng nusia dingin pai ding cih pen pammaih lua hi lo maw? Khat veivei pen ka siapa, Sweden a siapa khat in hong gen ahi ve. Pasian thu na gen na tak ciang ci, mi khat a om leh mi 100 a om a kibangin thu gen un ci. Pawlkhat ten hih pen tua hih teng tawh kitan kei ci mawkmawk thei ci. Hih thu pen limci luai, hih teng tawh home cell tawh kitan kei, biakinn a teci ka pan ciang ci a khol thei ci. Tua dan ding hi lo. Pasian in tua ang lah leh tua gen pahpah ding. Halleluiah. Teci pan nading piak leh na gen lecin a kikah a limci zaw khat hong pai lai ding. Halleluiah. A hoih zaw Pasian laptohna khat hong pai ding in ah, Pasian lahna a thak hong luangluang ding ahi ve. Amen. A neite kipiak beh ci ahi ve. Ai na leh, ai na leh. A neite kipiak beh, nang teci panna nei na hih cianga Pasian a thak khat hong guan beh ding ahi ve. Amen. Tua ciang Jesu zia pen, hua takah mi tampi zong manpha sa mah. Ahi hang hua takah mi pampaih khat a muh tak cianga a nungzuite lak ahi ve. Pai vo, hua takah i hih ding khat om ei. Tua hi cianga a nawite paikhia cih leh, ko hehpihna tawh hua takah vok tampi om in tua sungah lutsak un a cih tak ciangin, lut vo ci dih ven, vok sungah lut, vok teng pen hua bangah deihtak lengkhia suk simang. Tua ciang tua pang siangtho in ah puan hong silh nuam in nungzuite in puan pia pah. Tua tak ciang nungzui pan den a i sim pen bang ci hiam cih leh, hong zuisak in a ci. Topa aw, no tawh gun guang hong zuisak in, na nungah hong zuisak in, nangma nasepnate a tuamtuam mu nuam ing a cih leh, Topa in bang ci, zui thei lo ding. Hih lungdamna thu bang hangin nang kikhel a, bang hangin hih dang siangtho na hi hiam? Bang hangin gup ngah na hi hiam? Tua pen na innkuanpih le na khuapihte kiangah na gen kik ding hi ci-in ah Jesu in sawl kik ahi ve. Halleluiah. Tuni-in thupha i sanna pen ei hamphat ding bek hi lo-in ah, i innkuanpihte hamphat ding, i khuapihte bek, i pawlpi bek hi lo-in, i veng i pam ah Jesu a theih lo khempeuh ten a theih nadinga nang tung hamphatna, kei tung hamphatna hong guan Topa Pasian khut beng Topa pahtawi ni. Amen. Halleluiah. Mi pampaihte zong pammaih a sa Pasian, hehpih a sa Pasian hi. Halleluiah. Luka 19, i theihsa hi, a thu in gen ziau ni. Zekhe tangthu. Hih takah bang kimu hiam cih leh, 1 panin a 10na en le hang. Jerikho khua ah Jesu hong pai cih Zekhe in a theih tak ciangin ci hi ve. Jerikho khua ah Jesu lut a, a paisuak dingin khua sungah a nawk laitakin ci hi ve. Hih dan a Bowling Green lam paisuak ding cih dan a mate. Hih takah a phiat laitakah Zekhe in hih lampi pen hih main line ahih tak ciang tua lai-ah pen mawtaw kizang lo, cycle la kizang lo, khe tawh kipai ahih manin, hih lampi dung hong tawn ngelngel ci ci Zekhe in a theih tak ciangin, hih pa pen ka muh loh phamawh ding, a minthang lua mahmah ahih manin, tuni teitei in ka muh loh phamawh ding hi ci a va delh teuteuh leh, A upmawh sangah mi na tamzaw. Yangon hong zong mun khat pawl khatah mi na buai thei zel e, a buai tak ciang bang hi dih a ci. Tu bang hun ciang bel mi a buai leh kinawh tai in a mah. Nidangah bel mi om leh kitai in a kiphu in ki-en kei ve. Kei bang ka va phu zel kei ve, mi aw i ci om tak ciangah a tamzaw pen ရုပ်ရှင် မင်းသား maw, မင်းသမီး mi minthang maw, kei leh video kizaih, ရုပ်ရှင် kizaih maw khat tei na hamtang ahi ve. Thu lamdang khat teitei na hin, thu hoih na hi thei ahi ciangah. Tua tak ciang va pai leng mi pen sang thei lua. Nungakte nung hon ei sang sang zaw hong om tak ciang i thangpai peuhmah e. Bang hang kei sang deuh lo ka hiam aw ci e mate. Tua hi na. Zekhe zong tua bangmah ahi. A upmawh sang mi na tamzaw ahi ciangah ka na mawk, hih zahta mi tam ken koi ci mu. Ciah lel ning e ci lo ahi ve. Tua leh hih Jesu pen hih lampi pai ngelngel ding ahi ciang ci a, lam pai nadingah hih takah na pai a ci ahi ve. Zekhe kici siahdong upa khat a om a, amah mihau khat ahi hi ci. Amah in Jesu kua hiam cih a muh nadingin hanciam hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Jesu thei nuam ngiat, Jesu tawh kimu nuam ngiat. Amen. Tua pen thupi ahi ve. Tua ciangah Jesu hong pai inah hih teng hih ngelngel ci a, ci a cihna munah theitung na kah, theithek ci ve hih lai. Ken ka neu, ko neu lai nah nuai-ah khangkhiak ahi ciang nah nuai-ah ciah zel, Kawlpi a om inah nah nuai-ah ciah zel inah, gun a kisil zel inah, bawng hong va cing zel inah, sangkah ciangah Kawlpi ah ciah zel in ci, singkung tung hong kah, singkung hong pan a kia kia ngei ka ciangah singkung dan pen thei mahmah kei. Theithek ka cih hong pen zong singkung ah ka kah nop loh pawl ahi ve, bang hang ciah nai hau lua. A yang hih pa pen thupi ka sak, theikung hi ta leh amah pen mihau khat hi lai ci ding nai simna. Papi khat hi sawnsawn, ulian khat hi sawnsawn lai ve. Ahi hangah a lem penpen singkung a zon tak ciangah a zol dang na om lo inah a nai hau mahmah khat, a nop hiau lo singkung khat kahto. Bang hang cih leh a muhnopna lian lua hi ve. Amen. Na muhnopna na liat leh maw, Jesu na theihnopna a liat leh Jesu zong nang kiang pai pah hi. Amen. Ka tanu ka tapa na kisap teng hih teng hi ci a nang sem pah Pasian ahi ve. Amen. Tua leh Jesu a nuai hong tun tak ciangah theikhial vet lo, ei bang hi leng pen dena kimeiset khin, dena a min bang hi a leh, tua thugenpa pen a min bang hi a leh. Khen ci dan khat hi vaw, Kip ci dan khat hi vaw. Tun tak ciang thei nawn lo. Dena i gen dana. Tuma kum 5 lai ka sermon zong ken ka thei nawn lo dana maw. Yang ka nosa na om lai inah. Amen. Tua hin min khong hi pen kiciamteh pahpah lo, thu ngen kei, innkuan thu ngen kisam inah. A min khong lo khial a, a pa min uh pen a nu min sa kha ci dan. Pa lian pen nu lian khong ci kha ci dan. Tam mahmah hi ve siate maw. A yang i Topa pen hong theikhial vet lo hi vaw. Amen. Khut bengin pahtawi dih ni. Amen. Hong theikhial ngei lo. Amen. Hong telkhial lo, hih pen a pasal min maw, hih pen a zi min maw ci zong a theikhial lo Pasian ahi ve. Bek tham lo a sungtawng dong muh in telpih ahi ve. Zekhe nuai-ah a tun ciang, singkung nuai a tun ciang Zekhe manlang tang kum ci ziau inah a min a kisam mawk a ciang bangzah ta angtang ding. Amen. Ulian khat in hong theih khat pen vang kinei mahmah hi ve, kinuam mahmah hi ve. Amen. Yangon lam bang hileh hausate, အုပ်ချုပ်ရေးမှူး te hong theih khat zong nuam mahmah hi ve. Amen. Tulaitak bang pen vang kinei deuh ahi ve lai-ah. Ulian khat in hong theih pongpong maw, ahih kei leh a minthang khat pengpeng hong theih pongpong pen vang kinei, kinuam ahi ve. Aw, tua pan hong thei hi lo maw? Aw, tua nu hong thei lo maw? Ahih kei leh mi minthang khat peuhpeuh hong theih pen kinuam ahi ve. Jesu pen a minthang mahmah, a zui ziahziah kipai inah mi pawlkhat bang nungzuite bang hih ci dih na en ding, papi to tak bang hang sing ka tung khawng na tuang geigai dih dih a. Hia pa zong thu ngaihsun thei kei tak e, uliante pai nading khawng na na tu ci ding ahi ve. Mawhsakna tampi tak om kha ding. A nungzui pawlkhat in bang ci lai ding hiam cih leh, hia siahdong pa zong siasi tak e ci ding ahi ve. Mun khempeuh ah siasi, Jesu hong pai laitak nangawn sum na ngen nuam hiam na ci ding pawlkhat na om lai ding ahi ve. Tampi tak i mit in mit dong mahmah ding ahi ve. A yang Jesu mit ah mit dong lo. Halleluiah. A mu nuam khempeuh tungah muh khua na pia Pasian ahi ve. Halleluiah. Lutolten dotna hong nei ve. Lutolte ci ziau ni maw? Dotna hong nei uh. Pasian pen kihopih thei taktakpi maw ci. Kihopih thei mah. Na Pasian uh nungta ci napi in tua ci, tua ci, thuciam lui sungah tua dan, tua dan hi hi, mi tungah tua ci hi, tua thukhen hi ci gen ziahziah uh e. A tawptak ciangah hi mah hi. A yang Pasian pen itna hi. Kihopih thei nungta hi. Koi ci hopih ding? A hopih dan no thei zaw nuteh. Amah pen nungta hi. Topa hoihna sin unla hoih hi ci-in thei un ci-in amah le amah zong, mate, Pasian in ah kei mahmah nungta hi ci-in amah mahmah zong a mi sankhan hi ci-a gen tak ciang hi maw? Koi ci ding? Na lungsim daisak inla, kuamah tawh om lohna, nang guak na omna khatah Jesu om takpi mah na hiam na ci lecin hong dawng ni. Tel ing ei ci lian ahi ve. Amau pen lungsim daihnate khong pen amau zo mahmah hi cia maw? Tel ing ei ci. Kihopih thei hi. Hong dawng ding hi, na theih dan ding kammal tawh zong hopih thei hi. Cih tak ciang lungkim peuhmah e. Tua hi-in ah hiah Zakhe zong bang ci hiam cih leh, Jesu in manlang tak a min tawh sam ciang hong kum, na inn ah kong pai ding a, kong tam ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Mihingte muhna pan en leng hih pa pen siah dong hi mawk in, mawh nei pa hi mawk ahi ve. Tua hi ciang i lasak, mawh neite bangci, Jesu in ngai hi, a mawhna bel ngai lo ahi ve. Amen. Ahi hang a mawh nei pen mi ahih manin, tua ngai ahih manin Jesu hong pai na hi zaw ahi ve. Amen. Tua hi-in Jesu pen Zakhe inn ah hong tun tak ciang a, hih takah pen a lamdang leuleu dah. Jesu hong tun phet pen ama lunggulh pen a mu ding bek ahi ve. Ahi hang Jesu in muhna ciang hi lo, ompihna pia ahih manin, Zakhe pen lungdam lua ahih manin, Pasian gen kul lo, Jesu gen zong kul nawn lo a, a sungah a lianpi kikhelna om ahi ve. Topa aw, a man lo in ka la nawn kei ding hi. Mizawngte zong ka simmawh nawn kei ding ci ahi ve. Ka neihsa ka langmang ka hawm ding hi. A man lo ka lakkhawm le zong ka liau kikian ngiat ding hi. Tua bang gamta nawn lo ding hi. Cinomna sawma khat zong ka pia ta ding hi. Biakinn zong ka pai ta ding hi. Oi, sorry. Sorry. Ka pai ta ding hi ci. Tua dan a kilamthakna hong om ziahziah hi ve. Amen. Tua hi-in hiah Jesu in bang ci hiam cih leh, tuni in ah Abraham suan le khak in ah, tuni in ah gupkhiatna tung ta hi ci hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in i gen nop ah bang hiam cih leh, Topa lunggulhna, Pasian lunggulhna, ama thu i sungah, i tengah Topa mahmah mu nuam ing ci-a lunggulhna om nak leh, tua sungah na lamdang kikhelna om hi. Amen. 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 Amah pen hau mahmah napi in, amah kisap pen bang hiam cih leh, mite itna kisam, mite i bang hiam, deihsakna kisam. A hau mahmah, a muh kha, a hih pa a muh phet a, hih pa pen thuman lo a sum dong den, thuman lo a na a sem den cih mite khempeuh i muhna bang, mawh nei mi ci-a muhna, mite i pampaihna a ngah mahmah mihau khat. Ahi hangah Jesu in, nang pen na mawhna tam lua in, tua teng na kisik phot leh na inn ah hong lut ning ci lo in ah, a lunggulh mahmahna mu ahih manin ah, a inn ah pai ziau in, a sunglam pan kikhelna a pia Topa Pasian ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi-in tuni i thugen nop in bang hiam cih leh, Pasian pen a kisam, a lunggulh, ahih kei zong mite pampaihte khempeuh zong, hih pa pen tua ci, ci, a nusia lo Pasian. Halleluiah. Hong nusia ngei lo Pasian. Halleluiah. Hong deidan ngei lo Pasian. Halleluiah. Hau ta leh, zawng ta leh, kiphasak ta leh, kiniamkhiat ta leh, it cih takah mi khempeuh hong it Pasian hi cih pen tuni in ah teci pang nuam hang. Amen. Topa'n minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah thu kong gen nop ah bang gen nuam ka hiam cih leh, khat veivei pen i sepna i bawlna innkuan sungah i haksatna khawng zong om kha thei. Tua ahih kei leh ei le ei kihawm thawhna zong om kha thei. I innkuanpihte i hawm thawhna zong om kha thei. Ahih kei leh tha i ngah lo zong om kha thei. Tua ahih kei leh ko innkuan mahmah bang ci hiam, daupai thei kei ung cih khat om kha thei ding. Tua in khat hong gen nuam lai ing ah, teci panna khat, mite teci panna khat hong gen ing. Hiah Google ah zong en leng om in, Mary Lee Hickey cih mate, dena worship i neih laitak a ka lungsim hong dawk in tua hong gen nuam ing. Ka thugen ding bel tampi tak om lai in, tua tawh hong khum ning. Tangthu na en leu cin, hih Google ah zong ki-en thei in cin. Tulaitak zong dam lai. Nidang a Yangon hong pai ngei ve. Kei pen Mandalay ah Sia Hau kiang ah ka om lai hi in ah, hong pai in ah, CBC biakinn ah tentan nei ve. Amah teek ta tua zong. Tun zong tu 90 val bang hi ta inteh. Tua tak a na yoga nyen cin damsakna khawng hi ahi ve. Tua ciang Pasian thu khawng pulak zizen, tua lai-a pen tua zah in zong Pasian thu kithei tek nai lo hiam, kei nangawn zong bel ka up lo pawlkhat om ahi ve, Pasian nasepnate. Bang hang cih leh i up pawlkhat om e. I up pawlkhat om ahih ciangin pawlkhat um lo hi pah lel. Ahi na leh. Tua hi in tuni-in ah tua tawh kong tha kong piak nop ah, pawlkhat i up pawlkhat om ahi ve. Hih takah zong pawlkhat in i up pawlkhat om ding. Pasian thu tawh a kituak lo i up. Tua hi kong gen nop. Pasian thu tawh a kilehbulh i up pawlkhat om ahi ve. Pawlkhat in ko innkuan pen ka za ngei, ka bil tawh ka za ngei, a mi zong gen thei ing maw. Ko innkuan pen kum 70 ka phak uh ciang si hamtang cih pawlkhat in um ahi ve. Tua pen Pasian thu tawh kituak lo ahi ve. Ko innkuan pen ahih kei leh a tua cinam a hau thei lo ding ci khat. Lai Siangtho sang kahkah in ah khat bang ka lawmte a hek tu-in ah Pasian thupha tawh Pasian thupha pia in ah hong piangthak kei ta ci ni. Amah i ngaihsut pen kei pen a hamsia dingah leitungah piang ci-a um mawk ahi ve. Sangkahna siate laihilhna pan ah amah a up khat na man na la lian in ah, a hamsia dingah a piang hing. Kawlte pau leh a pekhan dingah a piang hing ci-a um ngiat ahi ve. Tua pen Pasian thu tawh kituak lo upna hi. Dena siapi nu in ah bang ci hiam cih leh, ka pu pen ci ahi ve. Amau thu um mi mah ahi ve, hih gamte. Ka pu pen kum 25 a phak ciangin a pu maw, a papa hai. Hai ahih ciang mi in ah Hihte nam pen mihai nam ci e. Tu laitak zong zato khong i kilah tak ciangah Kawlgam bang hi lam mal theih khangin nu le, tuitu khong nei ci le, sichu khong nei, na nu le na pa na nei hiam ci pong ahi ve. Nei mah ci le. Tua le nang zong kidawm in, nang zong nei ding hi teh. Hong ci uh ahi ve siavuanten. Hi lam hong ci hiam bel thei khangin maw. Kawlgam bangah. A yang hi lam pan hong ciah khat siavuan khat in ah online pan a thugen tha ka ngah mahmah pen bang hiam ci le. Zunkhum sikhum i cih khawng pen ci ahi ve. A kiluahsuk hi kei ci. Na nekna pan na ngah hi ci. Na nek tam deuh hi ci. Tua pan hi, na nu le na pa tawh kisai kei ci mawk ahi ve. Amah thu um mi hi lo. Tua nu na genna. Hih siapi nun zong bang ci hiam ci leh, ka pu pen 25 phak ciang hai ci mawk. Tua hi ciangah amau pen mihai nam ci a amau. Mi na gengen ahi ciangah um mawk. Tua zong a pa zong tua bangmah hi na amau khong pian khit amah Pasian thupha tawh ci mai ding hi a bang hi. Amau bel na piang khin bilbel. A pa zong kum 25 phak lian ciang hai. A pu zong hai maw 25. A pa zong 25 phak ciang hai. Tua hi ciang hih nu Pasian nasem hi na. Amah zong kuamah na gel lo hang amah kivawh ta. Kei zong kum 25 pha leng a hai ding kai ve maw ci-in kingaihsunsun, kingaihsunsun. Kum 20 a phak khit tak ciang a kipan a lungnuam nawn lo. A ngaihsut sim buai ta. A muh ding pen a pu om. A muh ding a pa om ahi ciangah up theih mahmah ding khat ahi ve. Ahi hang Pasian in pen eite a hai dinga hong siam hi lo. Amen. Ama hu hong mopte ciangah a pil ngiat ding, ama a sun tiuteu ding deihte ve. Mani ci teng khut beng kipsak dih ni. Amen. Dena hanmuala a hai mite pampai zong a pil kiksak. Lungdamna a tangkosak Pasian ahi ve. Halleluiah. Tua hi na luahsuk ahih leh pen thupha bek luah ding. Amen. Amen. Thusia peuhmah kei tawh kisai lo hi ci um ngiat keng, ka pianthak a kipan tua um lo ka hi ve. Amen. Nu le pate natna khong kei a hi ci a luah suksuk ding hi lo. I luah le amau thupha teng luah ding. Amen. A pilnate luah ding. Halleluiah. A thukhualnate uh luah ding e. Amen. Um ding tuate. I up ding kisam ahi ve. Lai Siangtho tawh kituak lo upna pawlkhat om ahi ve. Tua hin tua nu na bang ci hiam cih leh a kum hong nai 24 phak ciang lau lo ta. A kum kik hi leh amah pen a hai ding hi mawk ahi ve. Lettui pen a pa om mawk, a pu om mawk ahi ciang a cihna ding. Ahi a, ni khat ni ciang amah zong patau ahi ciang thu ngen kei na. A Pasian nasep kawmkawm a. A kiho le Pasian in bang ci hiam cih leh, leitungah na mitmuhte bel om thei mah inteh. Na pu om mah inteh, na pa om mah. Ahi hang kei vantung na pa ka hai ngei hiam ci ci. Halleluiah. Halleluiah. Leipian ma pek a om khin Pasian pen tuni dong hai ci bang om lo hi ve. Amen. Pil ci taka pil in mipil khempeuh zong pilna a pia Pasian. Amen. Solomon zong pilna a pia Pasian hi mawk ahi ve. Halleluiah. Ei teng zong pilna hong pia lai ding Pasian. Kei hai ngei lo pi nga cih tak ciang tua teng pan lawmnu puak lek. Amen. Amen ci lian. Halleluiah. Tuni dong hang tei siset. Pasian in zang mahmah. Gam tampi takah. Tua hi cianga a man laina at inah luahsuk bang hamsiatna panin suahtakna cih. Kawl lai kibata pian ko bata pian kai ve vua. Tua mi tampi takin suahtakna ngah. Tua khong pen nidang a ki-um inah tua ci leng, tua ci leng ci hin. I luahsuk khempeuh, Adam pana i luahsuk khempeuh pen, nu le pa tung pana hi phial zong i luahsuk khempeuh, i luahsuk khempeuh, ei le ei mahmah in i septe khempeuh pen Jesu sisan in silsiang khinta ahih manin Pasian mai-ah ei pen paubang nawn lo. Paubang hi hong ci pen Pasian nangawn in mawh nawn lo hong ci ahih manin Late 32 na en leucin, mawhna, luahsuk mawhna ahi zongin nisima sep mawhna pan i mawhna khempeuh hong maisak ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih man ei pen Pasian mai-ah Jesu sisan hanga paubanna a nei nawn lote i hih manin a kisuang nawn lo ding Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Pawlkhat pen bang hiam cih leh na ngei i hih maninah kei ahi ci ding kai tam, a tua ci ding kai tam, tuate zong tua ci ahih man, ka pu zong tua ci ahih man cin. Kei ka pu khat in zong amah tu lungdam lai ve. Ka u pen 70 val khong inah tua pawl khong ah si ahih manin, ka u zong tua dan a dam, si ahih manin kei zong tua pawl a si ning ci. Ken ci. Man lo. Tua pen Lai Siangtho sungah om kei. Om kei ka ci. Ka thugen zong man ahi mahmah tu dong dam. Halleluiah. Amen. Ken ci ve, mi khat le khat kibang lo hi hang. I cidamna zong kibang lo. I thupha sanna zong kibang, i nek i dawn zong kibang lo ahih maninah i damdan zong kibang lo hi. Tua hin sih ding cih khong pen ngaihsut khol kul lo. Pasian in hun a sak ciang la peuhmah inteh pa, pa thau ken. Amen. Tua khong na ngaihsunsun lo ding, na dam sunga bang sem ding cih thupi zaw. Amen. Mi a dinga bangci nuntak ding cih thupi zaw. Pasian a ding bang sem thei ding cih thupi zaw hi. Amen. Halleluiah. Lawmte khat in tua ci hi ve. hong ci-in, ko ka sanggamte ka sih dan uh tua dan hi ci mawk in hong gen in. Ka bilkha om tautau ahi ve. Tua pen pawlkhat in up cih takah um. I up ding pen bang hiam cih leh, hih Lai Siangtho in bang ci hiam ci hi zaw hi ve. Halleluiah. Jesu in kei a ding bang gen hiam, Jesu in kei a ding bang sem hiam cih pen i up ding hi zaw hi ve. Amen. Mite in bang ci hiam cih hi lam, hi lam hi zaw lo zaw in. Jesu in bang ci. Dena siapinu pen Pasian in kei vantung na pa hai ngei keng ci mawk ahi ve. Amen. Amen. Vantung i pa zawng ngei lo hi. Halleluiah. Cina ngei lo hi. Halleluiah. Zawngkhal ngei lo hi. Amen. A kisap hun in, a kisap bangbang in ah, i kisap bangbang in ah, a kisam bangbang hong sik den Pasian ahi ve. Amen. Amen. Umkhial lo ding hi hang. Amen. Tua in upkhialhna pen om thei ahi ve. 38, kum 38 natna nei pa. Amah ngaihsut pen bang? Bethsaida, tun i lasak pen Bethsaida tui hong kilak nawn lo ding a, ahi na leh, na natna mun telin Jesu lawngsak in, ahi na leh, ama ngaihsut pen vantungmi hong kum ding in ah tui lok ding. A tui kilok laitak a tuak masa penpen bek in ah damna ngah ding cih pen amah upna hi ve. Ahi hang Jesu hong pai in a et tak ciangah a puan la lui lo ta, namsia lo ta, kuaman la hah lo. Amah la ding thei lo hi mawk hi ciangah, lawm aw, na dam nuam hiam a cih leh, dam nuam ing na ci loin, hua sungah ka pai ding ciang ka kikhin, ei ci, ei kithemkhat khat bek kikhin thei ciang mi nga bang na tuak man in ah, a nga khempeuh a tuak masa penpen dam hi ci. Jesu in wrong answer ci. Question and answer kituak lo ci. Jesu hong dot pen bang hiam cih leh, na dam nuam hiam ci ahi ve. Halleluiah. Tuni i piak pen, ei zong i piak pen, Topa kiangah i piak pen bang hiam cih leh, kei ka paina ding om lo, ka mawtaw ding om lo, ka payment ding om lo ci ahi ve. Jesu in tua hi lo in ah, na hau nuam hiam ci lel ahi ve. Halleluiah. Na dam nuam hiam ci hi lel ahi ve. Amen. Na lawhcing nuam hiam ci ahi ve. Amen. Lawhcinna daupaina hong pen ei pil man zong hi lo, a pil khempeuh a lawhcing zong hi lo. Amen. Tua bangmah a hai khempeuh zong lawhcing hi tuan lo. Amen. Pasian in a lapsante pen lapsanna ngah, lawhcinna piakte pen lawhcinna ngah. Amen. Damna piakte pen a dam hi lel ahi ve. Amen. Dena i gen pak om mah, kum 5 sung i kimuh loh kalin 21 pan bang piang, kei ka ciah kuan tak ciang bang piang hiam cih leh, COVID-19 ci ahi ve. 19 hong lap dektak. Hong lap dektak ahi ve. Yangon ah kipan nai lo sam. Europe gam ah kipan, Sen gam ah kipan. Tua ciang 21 ciangah Kawlgam ah nasia tak hong kipan. Kei zong na puk kei kai ve. Nih vei bang na na. Na mahmah, mi zong na ziahziah, si ziahziah. Pawlpi mi hi ta leh, pawlpi mi hi ta lo ta leh, i vui khak khawng zong om. Kidop zawh man zong hi lo. Pasian in dam hen hong cih teng kidam hi mawk ahi ve. Amen. Dam hen a cih lakah nang zong pan ahi ciangah a tu lai na hi ve. Amen. Halleluiah. Kei hong phat lai ta hen a cih teng. Pawlkhat bang maw, na hau lua. Ko bang ngaihsun dandan kei in tuate pawl mawk a thuak zo mawk tam i cih leh, tuate pawl na dam pha mahmah hi na. A dam e lalte peuhpeuh na pai thei mawk e. Tua hi in Pasian in dam hen hong ci ahih ciang nang a dam na hi ve. Nuntakna khong pen koi ah om? Pasian khut sungah om ahi ve. Cidamna koi ah om? Pasian khut sungah om ahi ve. Halleluiah. Hauhna koi ah om? Pasian khut sungah om ahi ve. Lapsanna koi ah om? Pasian khut sungah. Pilna koi ah om? Pasian khut sungah ahi ve. Na khempeuh a tate ding a hoih vive a sem Pasian khut beng Topa pahtawi ding hi hang. Amen. Tua ahih man tunin a tawpna bang gen nuam hi hiam cih leh, um khial ken. Amen. Pasian um ngiat in. Bang hia, kuamah phawk loh kal, nang le nang in na kivawh pawlkhat om ning, tuate khempeuh tuni-in ah cancel khin in. Jesu hangin, amah liamma hangin. Bang hi i lasak. A liamma hang damna, amah liamma hangah. Bang hi, dam ding. Amen. Kei ci, ei ci paisuak ding ci ki-um ken. Amen. Na nuntakna Pasian in hong sangsak lai ding. Level khatah hong lamsang lai ding. Halleluiah. Bang hi, a liamma hang damna. A zawnkhalna hang bang ci? Hau ding hi mawk ahi ve. Amen. Pasian tate pen hau tektek ding, nuamsa tektek ding. Amen. I chin i kilamdang tektek ding, i tate zong pil tektek ding. Halleluiah. Amen. A zawnkhalna hanga hauna. A sisan in bang hiam? Mawhna luahsuk a kici khempeuh a silsiang a cancel khin ahi ve. Tua hi ciang ei a ding pen bang bek om hiam cih leh, Pasian hanga gualzawhna bek om lai. Hehpihna tawh hong ding vo, music te hong pai unla, worship te hong pai unla. Topa phat ni, siapan zong hong pai henla, thu hong ngetsak henla. Ki-apna khat nei nuam hang mate. Tua hi in tuni-in ah i deih loh pawlkhat om kha thei, i up khinkhian pawlkhat om kha thei. La khat sa ni, tua khit ciang ki-apna sam nuam ing. Eite lakah khat veivei i upkhialh pawlkhat om ci ni. Pasian thu tawh kituak lo a i kibulhbulh pawlkhat om ahi ve. Tua hi in ah ko innkuan pen a tua ci ding hi ung cih khawngah i ngaihsut kha khawm thei in ah tua pen Topan deih lo hi. Amen. Ka mite Samari numeinu pai in ah bang ci hiam cih leh, Topa aw, Topa, ka tanu dawi in hong nawlkaisak ahih man hehpihna tawh hong damsak in ci-a a kikohkoh leh Jesu na za ning na ci vet lo. Nungzuite na nawngkaisa hi ciang Topa hih nu pen i hawlkhia mai dia cih leh Jesu na dawng dek lo. Tua ciangah awng awng ahih man a tawptak ciang bang ci hiam cih leh, hi le hei in ah tate niak ding ui kipia lo ding hi ci ziau. Jesu na cih vang ciang khauh pai. Ahi hangah aman bangbang hi ciang uite nek ding, nek thei lo ding ahi phial le zong tate nek khamval sabuai tung pan a khiate uite ne thei hi lo hiam a cih leh Jesu in hih bang upna hi thupi ka sak ci lian. Na tanu dam ta hen, suakta ta hen ci ziau, suahtakna ngah. Amen. Amen. Tua takah a thupi pen bang hiam cih leh damna pen kuate a ding cih, tate a ding ci mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Jesu in tate nek ding pen ui kipia lo ding a cih dah, tate pen, eite pen Jesu hangah Pasian tate hihna za ngahte hi ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih man tate i hih leh bang hi, damna pen nang a ding ahi ve. Halleluiah. Amen. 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 Cidamna khansauna pen nang a ding hi pah ahi ve. Nang tawh kilawm pen hi pah. Tua mah bangah hauhna zong nang a ding hi pah. Amen. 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 Halleluiah. Amen. Gualzawhna, pilna cihte khempeuh, Pasian thupha khempeuh pen Pasian tate a ding hi pah ahi ve. Amen. Tua ahih man nang tawh a kilawm pen hi teh. Amen. Tua ahih man la phot ni, la hi, la sak khit tak ciangin ah i vekpi in ki-apna nei khawm ni. A sung le ka pua en tel in nong thei hi. Amen. Topa bia ni. I lungsim takpi tawh Topa kiang kilui ni. Zekhe bangin kilui ni. Kuakuan kimkam pammaihna bang gen ta leh Jesu mah ci ding hi hang. Amah hangin eite suakta hi hang. Ka gamtat nong thei hi. Nang bang hong thei tel om kei, hong bawl ka Pasian. Ka lungsim sungah kei nong khui tuam zo hi. Amen. Halleluiah. Topa lungdam ung ei. Ka gu ka tang na mai-ah sitset Topa na hi. Amen. Halleluiah. Van le leite a bawlpa, ka min in nong thei hi. Kei le kei ka kitheihsa nong thei zaw Topa. Na ka lam khut tawh nong let kik hi. Ka husan sin ka hehpihna phawk hi. Nong itna bangzah thuk hiam, bangzah lianin sai hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. Ka nung ka mai-ah nong dal nong kepbit hi. Na thahatna tawh kei nong hu tawntung hi. Amen. Topa Pasian nangmah kong bel uh hi Topa. Kua le kuamah ka om zong. A veivei ko le ko ka om zong Topa ka kihawm zong. Tua hun lam a la kote mah hong thaw lo. Kote a kit veve. Na hehpihna tawh hong pai na. Nangmah tung panin Topa Pasian a tuamtuam. Ka muh theih uh ta leh, ka muh theih lo uh ta leh, nangmah thupha tampi hong sangsak Pasian na hi. Lungdam thu kong ko hi. Tuni-in ah Topa nangmah mainawt kong sawn. Topa ka hih theihna khempeuh Topa nangmah kong sawn. Nangman na hong sem. Mani ute naute, Topa Pasian in nang a dingin ah Jesu a sia pen nangawn hoih pen hong sepsak hi. A sisan tawh na mawhna khempeuh hong sawpsiang khin a, luahsuk mawhna hi zong, hamsiatna hi zong, hong silsiangsak khin hi. Pasian mai-ah Jesu sisan in nang pen a kilawm pen tawh, amah tate hihna pen kham loin ah, thupha tuamtuam a ngah dingin nang pen siansuahsa hi. Amen. Dena i gensa mah bangin tuni-in ah a thakin a ki-ap nuamte hehpihna tawh a mai hong pai un. Khat veivei Pasian thu tawh kituak lo-in ah i ngaihsut khak khol loh hang i lungsim ah i bulhbawl khat om hi. Tuate khempeuh pan Topa'n nang hong suaktasak nuam hi. Ama hauhna nang hong zeksak nuam hi. Ama vangliatna sungah om hauhna kicing mah bangin tua hauhna nang hong zeksak nuam hi. Amen. Damna nang hong ngahsak nuam hi. Amen. Na nuntakna next level ah hong tonpih nuam Topa Pasian hi. Amen. Nang le nang na ki-et ciang kihawm thawh kha ding hi teh, kei tawh kitan keng nong kici kha ni teh. Nang tawh kitan hi loin amah septheihna tawh kitanin nang hong lamsang Pasian hi. Amen. Um ngiat ding hi hang, um ngiat ding hi hang, hih la khat vei sak kik ding hang a, tuate ki-ap ding hi hang. Topa Pasian lungdam ing, nangman hong zang ding, ko innkuan pen hong cidamsak ding, hong khansausak ding, natna satna tuamtuam pan hong suahtakna hong pia ding ci-in ah i lungdamnate pulak khit ziah, upna tawh pulak ziahziah ding hang. Hih la support line hi khat vei, support line hi tawh khit ciang ki-apna nei ziahziah ding hang. Ka zung le ka pua en telin hong thei hi. Gamlapi panin ka ngaihsun hong thei hi. Ute naute, i lungsim tawng Topa Pasian hi. Khempeuh nong mu. Na ngaihsutnate tawh hong thei Topa Pasian hi. Hih ci le na cihte zong a mu Pasian hi. Hong mu bek hi lo, hong theihpih Pasian hi. Ka nung ka mai nong dal nong kem i thi. Ka nungil sungah kei nong khui tuam zo hi. Ka guk ka tak na mai-ah kiliak lo hi. Van le leite a bawlpa, ka min i dong thei hi. Kei le kei ka kitheisak, nong thei zo to. Amen. Kha Siangtho in nakpi takin na sem hi. Amen. Topa, Topa kammal in ah nakpi takin na sem hi. Amen. Beisa kum 37 sunga ka sermon message khat Topa'n tuni-in ah hong kiphawksak mahmah a. Nidangin ah ka genteh, sabuai tung pana an nengkiate, an nengkia thupha cih khat ka gen ngei a. Ahi zong Topa'n tuni-in hong telsak pen, ka tate aw, no pen an nengkia thupha a ne ding hi loin sabuai tunga thupha ne ding na hi uh ci Topa'n telsak hi. Amen. An nengkia pen uite nek ding a kilawm hi a, sabuai tunga kilui pen tate nek ding a kilawm hi. Amen. Jesu a um mite pen Pasian tate ahih manin Pasian in sabuai tungah kilui an lim penpen ne dingin a kilawm hong sa hi. Amen. Tuni-in ah eite an nengkia thupha tawm mawkmawk ding Topa'n hong koih hi loin, sabuai tungah an lim penpen, tui lim penpen ne dingah Topa'n kilawm hong sa hi. Amen. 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 Aw, khat veivei ei le ei kivawh mawkmawkna a kamsia ding hi ni, ei innkuan ci-a ei le ei Pasian kammal tawh kituak lopi-a i kivawh mawkmawkna khempeuh Jesu na min tawh beimang ta hen. Amen. Na taklam khut tawh nong letkip hi. Ka husan sinna hehpihna kawkin. Amen. Nong itna bangzah in thuk hiam, bangzah lianin zei hiam. Lungdam lua ing, nong it tawntung manin Topa. I hauh nop mana Jesu um i hi kei a, i up Jesu in hong hausak ngiat ding hi. Amen. I pil nop mana Jesu it i hi kei a, i it Jesu in hong pilsak ding hi. Amen. I lawhcin nop mana Jesu um i hi kei a, i up Jesu in hong lawhcingsak ding hi. Amen. I cidam nop mana Jesu um i hi kei a, i up Jesu in hong cidamsak ngiat ding hi. Amen. I vekin Topa mai lungdamna, lunggulhna teng hon khatvei thu ngen khawm lai dih ni. Halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah, Topa. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah, Topa, nangmah tawh kiam kei Topa. Kote an nengkia a tawmtawm ding ka hi kei uh a, sabuai tungah kilui an ne ding a ka Topa nong ka man ka lungdam hi Topa. Oh, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, amen. Topa, na tate tungah nangmah lawnna, nangmah ompihna nong kilasak ka lungdam hi. Na gualzawhna nong kilasak ka lungdam hi Topa, na hoihna nong kilasak ka lungdam hi. Oh, halleluiah. Hey, nong itna pung ei Topa, nong itna. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, oh, bangzah na lian, bangzah na lian. Amen. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw. Nang na lian hi, nang na lian hi. Nang na lian hi, nang na lian hi. Topa, na kammalte in kote hong lawng ahih man ka nuam uh hi. Amen. Na Kha Siangtho in kote hong sukha, hong lawngkha ahih man ka nuam uh hi. Amen. Leitungah ka pate uh, ka nute uh, a gina lo, a cing lo, a tak lo tampi om ding hi taleh, vantungah ka pa uh gina tawntung, cing tawntung ahih manin, Leitung pate kamsiatna le ginat lohna tawh kinga loin vantunga ka Pa uh i ginatna tungtawn a mainawt zo ding thupha hong pia ta in. Amen. Leitunga ka pate uh a khantom zong om inteh, a hai zong om inteh, a zawng zong om inteh, a pil lo, mi simmawh zong om inteh, vantunga ka Pa uh mi thupi, tua Pa ka nih man hampha kisa uh hi. Amen. Topa, sabuai tung pana an neng kia tawm ding ciang level te pen uite hi a, Jesu aw, nangmah kong up uh takteh ta in nong ciamteh a, tate i top ding pen sabuai tung pana an neng kia cih mawk hi nawn loin sabuai tungah an lim penpen ne dingin nong koih khin ta hi. Amen. Sabuai tungah an neng kia tawm ding dinmun ka hi nawn kei uh a, sabuai tungah an lim penpen zek dingin kote tate dinmun a nong koih man ka nuam uh hi. Nuam ung, tuni-in ah na nasempa Sia Kip Zang in nong pulakna kammal tungtawnin ka khuak sung vuah, ka lungsim sung vuah, ka ngaihsutna vuah hong luah, Pasian maipha muh ding zang musak thei lo, hong khaktan, ka cin uh, ka ngeina uh ah ka ngaihsut uh, dan ka sak uh, Pasian a dingah sep ding zang semsak thei lo, maban hong dingsak, hong dal, tua ngaihsutna, cin thu, tan thu, ngaihsutsut, ngaihsutsut thu, Topa kammal tawh kituak lo thute khempeuh tuni a kipan Jesu na min tawh beisiang ta hen. Amen. Jesu na min tawh beisiang ta hen. Amen. Jesu min tawh tuisuak ta hen. Amen. Pa hau Jesu ka nei uh hi. Amen. Pa pil Jesu ka nei uh hi. Amen. Pa thupi Jesu ka nei uh hi. Amen. An neng kia tawm ding lellel in ka om nawn kei uh a, tate a dingah na koih sabuai tungah an lim penpen ne dingin kote nong sek khin ta hi. Amen. Tate a dingah zek ding na koih an lim penpen sabuai tungah na koihte, uite top dingte hi lo, tate nek ding an lim pente a zek ding nong koih khin ta hi. Amen. Topa, nuam uh ngei Topa, na kha thusimte an kote lungtai, ka lungsim uh tai mahmah hi. Amen. Amen. Ka lungsim uh nuam mahmah hi. Amen. Sabuai tung pana an neng kia tawm dingin ka kingaihsun den uh hi kei Topa. Tate nek ding pen an neng kia hi kei, sabuai tungah an lim pen hi, an lim pen hi. Tua zek dingin kote nong koih khitsa tel ung Topa, lungdam. Nuam ung. Tuni-in ah mimal kim a thakin ka nuntakna uh hong kilamdangsak in. Amen. Ka nuntakna uh tuni a thakin hong kilamdangsak in. Nuntakna na kammal bangin hong nungtasak in. Na thu na la bangin kote hong kipsak in. Ka upna uh upkhelhna, lamkhelhna a om le tawh khempeuh hong hepkhelh kei la, upna man na kammal pan hong guan in. Amen. Upna man na kammal pan hong guan in. Amen. Upna man lam man na kammal tungtawn panin hong guan in. Amen. Silate upnate kote nuntakna pan bei henla, tate upna hong guan in. Amen. Tanu tapa hihna tawh ngah ding hamphatnate sabuai tunga thuphate hong zeksak ta in. Amen. Uite nek theih lel ding cianga sabuai tung pana an neng kiate lel tawm dingin ka kilametna uh tua ngaihsutnate Jesu min tawh bei ta hen. Amen. Tate nek dinga an sabuai tawh kiluite a tangka ding tuni Jesu min tawh ka la ngiat uh hi. Amen. Hih ciang nong kep nong koih lungdamna hong ko ung. Topan a lamten ko teng zanga na nasempa zong lamdang takin hong pulakna kammal tungtawnin mimal kim tungah na hoihna thupha hong tungsak ta in. Amen. Lungdam in ah Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen.